Pujian dohot sangap di pahompumi tu adopanMu ale Tuhan. Ala asi dohot holong ni rohaM na tongtong mangaramoti hami, na mangalehon hasehaton di hami boi pajumpang dohot angka na keluarga nami. Tuhan, tangkas do pangomoanMu ale Tuhan. Di ulaon las ni roha nami on, i ma na naeng mangundurhon anak dohot boru ni huriaM tu tonga ni joro, naeng manjalo pasupasu pandongansaripeon marhite naposoM. Alani i ale Tuhan, pasupasu ma annon pandongansaripeon nasida gabe rumah tangga sitiruon i ale Tuhan di jolo nami, tarlumobi di joloM. Di na manguduti ulaon nami i ma adat sihabatahon nami na so marala tu lomo ni rohaM. Jongjongi ma ale Tuhan ulaon nami i, lehon ari na tiur pangkeon nami sadari on ale Tuhan. Asa tongtong mardame sonang hami, marlas ni roha hami ale Tuhan. Pangkeon nami ma ale Tuhan mamuji pasangaphon goarMu na badia. Tuhan, pardosa godang do hami, na badia do anggo Ho. Jumolo ma sesa hadosaon i sian hami, asa tama hami haboran ni pasupasuM. Di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Unang ma mangansi holong ni roha i, hagigihon hamu ma na jat, pareak hamu ma na denggan, partondi na girgir ma hamu, oloi hamu ma Tuhan i. Na lapas do haholongan i jala na sorta. Ndang na mangiburu haholongan i, ndang tenga jala ndang dipaburnang-burnang dirina. Maradat situtu do haholongan i, ndang na ahut, ndang olo pangarimason, ndang dipajujur-jujur na jahat. On pe ale angka dongan, sai las ma rohamuna, sai olo ma hamu patoguon jala agoan, sada ma pingkiranmuna, ragoti hamu ma dame i, asa didongani Debata parholong roha jala pardame i hamu. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongan saripeon i, diida Ho do dongannami on, Chandra Putra Sinaga, dohot Tionida Yustina boru Sinurat, na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasu. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham, pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongan saripeon nasida i. Asi dohot holong ni roham. Amen. Hundul ma hita. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Songon na gale dope hita. Horas ma di hita saluhutna. Pasupasu pardongan saripeon, pasupasu pabagashon anak dohot boru ni hurianta Chandra Putra Sinaga dohot Tionida Yustina boru Sinurat di bagasan tingki on. Huenet hami ma sian Josua 24 ayat 15c. Josua 24 ayat 15c, songon on ma tarsurat disi. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, tarlumobi tu hamu na dua. Rumah tangga itu dari awal penciptaan pun laki-laki adalah imam. Imam antusi lapatanna, imam on do, malim on do na pasahathon pelean tu Debata. Malim on do na mamimpin saluhut isi ni bagasna laho mananda Debata. Jadi tugasmu do Chandra mamboan si boru Sinurat on porsea tu Debata. Sebaliknya sonari terjadi, ma inanta Maruke, amanta nami Manas Parminggu. Hape molo didokkon muse, didokkon muse molo inanta i di tingting on, ah, amanta i dibawa kerja istri, ninna muse. Tapi amanta i kalupa, tugasnya yang pertama adalah sebagai imam yang mengajari, itu tugas yang Tuhan berikan kepada laki-laki, bukan kepada perempuan. Jadi molo so ho do parjolo porsea tu Debata, Chandra, molo dihirim ho do rumah tangga na berbahagia, ho so halga jumpangmu i. I do na parjolo naeng dohononku tu hamu. Tarlumobi tu ho, Chandra. Ingatlah, laki-laki itu adalah imam. Imam bukan secara ekonomi, tetapi imam di dalam kepercayaan. Ingkon nami do gabe ringgas ma marminggu, molo tinggal di huta on annon gabe calon sintua ma ho. Gabe songon i ma i huta Parminggu. Alai molo sude gabe calon sintua, borat do. Tong do gabe paon. I ma na parjolo da, Chandra. Na paduahon. Na paduahon naeng dohononku sebenarnya, aha do pangantusion ni parumatanggaon? Di dalam bahasa Indonesia didokkon rumah tangga. Artinya, sebuah rumah yang digambarkan adong tirket-tirket manang tangga-tangga yang harus dilalui. Dan hal ini biasa diterjemahkan dengan istilah didokkon songon on. Adong do sahalak parjamita hita mandokkon bahwa pajongjonghon sadaripe na imbaru itu murah, mudah do. Adong hepeng songon halak hita mandokkon adat do na balga, adat do na gelleng, mardalan do adat so ra di godang ni hepeng. Alai naeng dohononta bahwa kenapa harus ada tangga-tangga? Ibana mandokkon bahwa ketika rumah tangga itu sudah berdiri, persoalannya itu dimulai dari titik ketika dia sudah berdiri. On do na paduahon tu ho. Karena itu rumah itu bertangga-tangga. Adong do tangga i na sempit, na maol dilewatan. Tagambarhon ma i songon na hurohonna bahwa itu adalah gelombang yang besar. Boi do kapal i, rumah tangga i hancur karena gelombang yang besar. Alai boi do sipata nang gelombang na kecil sekalipun, rumah tangga i pe hancur. Jadi yang kedua, naeng dohononku tu hamu na dua, nang tu ho ate, Tionida boru Sinurat. Naeng dohononku tu hamu na dua. Sungkun hamu ma tu angka natoras yang sudah merayakan pesta ulang tahun pernikahan 25, 50, 75 tahun sekalipun, ndang adong i na singkop marumah tangga. Na on do na paduahon. Artinya banyak tantangan di dalam rumah tangga itu, karena itulah disebut tangga-tangga rumah tangga. Rumah yang memiliki tangga, dan gambaranna rumah itu bertingkat. Dalam lapatanna adong tingkat-tingkat yang harus kita lalui. Artinya baik itu tingkat itu gampang, kita akan naik satu tingkat. Apalagi kalau tingkat itu sulit, bahkan kita bisa melonjak lebih baik lagi ke depan. Tetapi alani i na paduahon, ketika rumah tangga itu mengalami berbagai pergumulan dan pasti, pasti mengalami pergumulan, yang kedua naeng dohononku tu hamu na dua i ma songon hata ni si Josua ma, ingkon Jahowa do oloannami. Artinya kembali sama seperti yang tadi, jika rumah tangga itu memiliki imam yang benar, yang melakukan tugasnya dengan baik, na pasti persoalan apapun tidak menjadi masalah di bagasan parngoluan. On, persoalan besar sekalipun, persoalan kecil bahkan pun, na pasti ndang adong na boi mangambati rumah tangga i marlas ni roha. Itulah yang kedua. Jala na patoluhon naeng tangkas dohononku tu ho. Ndang pola ganjang naeng mangkatai ahu ate, paganjanghon non, jarang-jarang do olo marjamita ganjang. Na patoluhon jala on ma na terakhir tu hamu na dua. Na pasti ingkon mulak do hita ke kisah penciptaan ni Debata. Molo pe annon adong agenda menyinggung istilah i, na pasti naeng dohononku. Sebenarnya kenapa rumah tangga itu ada, bahkan dibentuk? Dan satu-satunya lembaga yang pernah Allah bentuk di dunia ini hanya rumah tangga. Ndang hea Tuhan Jesus pajongjongkon gareja. Ndang hea. Gereja itu berdiri dari kumpulan-kumpulan orang yang sudah percaya pada waktu Roh Kudus turun, terbentuk ma na ginoaran gareja manang huria. Tetapi kalau rumah tangga langsung Allah yang ciptakan. Buktina, hudokkon ma tu hamu. Di tingki Debata manompa si Adam, sia dari debu tanah, Allah menciptakan Adam, dihembuskan napas kehidupan, dia menjadi manusia yang penuh dengan roh dan dia Lalu Tuhan katakan, Adam, baen ma goar ni sude na tinompa on. Digoari si Adam ma angka suansuanan, angka na dohot ma angka pinahan, sude dia namai, semua ternak dan sebagainya dia namai. Tapi satu hal yang Adam ingat, dia tidak menemukan yang sepadan dengan dia. Lungun rohana. Molo dijaha hamu i sian 1 Musa. Dungkon i, diboto Debata do lungun ni roha ni si Musa i. Ala sude berpasang-pasangan, sahangana do mangolu. Ndang adong na sarupa manang sepadan dohot ibana. Dungkon i, modom ma si Adam, dibuat Debata ma tulang rusuknya lalu dia jadikan Hawa. I do na ginoaran, dia adalah ibu dari segala yang hidup, karena dia berasal dari tulang rusuk laki-laki. Jadi, na patoluhon ingkon diingothon bahwa Tuhan menciptakan rumah tangga itu otoritas ni Debata. Molo saonari pe ho marrumah tangga dohot si Yustina on, lapatanna itu memang kehendak Tuhan, ingkon diaminhon ho do i. Jala sebalikna pe Yustina, ingkon pos do roham, Tuhan yang tunjukkan si Chandra menjadi pasangan hidupmu sahat tu ujung ni ngolum. On do tangkas naeng dohonon. Artinya, Chandra, kau tidak sempurna tanpa kehadiran si Tionida. Dan Tionida, kau tidak sempurna tanpa kehadiran ni si Chandra. On do naeng dohononku. Alani i pe, molo godang pe angka persoalan di bagasan ngolumuna annon, ala godang do jolma menganggap bahwa jongjong sada rumah tangga itu masalah regenerasi, asa maranak marboru nasida, tetapi Alkitab mencatat bukan. Alkitab mencatat rumah tangga itu berdiri karena itu untuk menunjukkan kuasa Allah kepada manusia, bukan untuk regenerasi atau beranak cucu. Karena apa? Ala ndang sude jolma dipasupasu Debata maranak manang marboru. Ingkon dohononta ma nasida ndang jolma tarpasupasu, mardosa hita dompak i annon. Na pasti naeng dohononta, tatangiangkon nasida maranak marboru, alai na pasti naeng dohononku, rumah tangga bukan masalah maranak marboru. I ma na parjolo. Na paduahon, rumah tangga itu bukan masalah. Bukan masalah on singot-singot nang tu natoras ate. Ala godang rumah tangga saonari hancur karena peran serta orang tua. Ala paholongku rohana tu ianakhonna, apalagi angka ina ate. Paholongku rohana tu ianakhonna, atak disonggak parumaenna, bah, lomo-lomo ni manonggak anakku. Hape sian na metmet angka husonggak i. Ro ma muse omakna, ro ma muse parboru. Songon adong persoalan ni helana dohot boruna, mangalualu boruna, pintor dialusi. Bah, lomo-lomo ni helangki tu borungki. Loja au pasingkolahon i, pakuliahon i. Au ndang hea muruk dompak i, hape i barani tu borungki. Pintor ditarik boruna, hera manarik mobil sian kapel ate. On ma na persoalan saonari. Alani i na paduahon, singot-singot taringot rumah tangga nangkin, natoras, tugasmuna inang amang, holan manangiangkon nasida do. Lobi sian i ndang adong tugasmuna. Saonari sada tipe na imbaru nasida. Molo mangalualu pe nasida dohot hamu ma, tangiang nami mangotihon hamu. Apakah itu terbalik atau tidak, i sistem do i mangatur i. Molo halak hita mandokkon, on saonari ho Yustina boru Sinurat, di keluarga Sinaga do ho saonari, jala Chandra saonari di keluarga Sinurat do ho, pada dapotna itu sah-sah saja. Alai apapun bentuknya tugas orang tua, mangalualu pe nasida di persoalan hatamuna, holan sada do mangotihon, tangiang nami manangiangkon hamu asa denggan. Jangan terlalu campur dengan persoalan rumah tangga anak-anak. Ala godang saonari rumah tangga na sega. Alani persoalan orang tua terlalu campur tangan dengan kehidupan anak-anak. Ise natoras na so lomo rohana denggan rumah tangga ni angka boru dohot anakhonna. Alai olo pacampur pe, olo sega rumah tangga i, jala i do didok Debata. Tangkas do, sahalak baoa, laki-laki itu akan meninggalkan ayahnya dan ibunya, dan dia bersatu dengan istrinya, dan keduanya menjadi satu daging. Jala i do na terakhir naeng dohononku tu ho, Chandra nangkaningan da, nangkaningan na sai dipasingot tu natorasmu, jala i do na terakhir nangkaningan, na sada be hamu saonari, ndang dua be, tongkin nai da, nunga jalo pamasumasuon, olat ni tarjalo hamu pasupasu partangansaripeon, nunga gabe sada be hamu, ndang dua. Lapatanna na hansit tu si Yunida on hansitmu do i, jala na las rohana las ni rohamu do i, jala i do na taparsinta di bagasan parngoluon. Debata ma na mamasumasu hamu sian sadari on dohot mandalani ariari di bagasan rumah tangga. Amin. manghoringi hami tarlumobi anak dohot boru ni huriam, Chandra Putra Sinaga, Tionida Yustina boru Sinurat, na naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon di bagasan tingki on. Tuhan, di las ni roha nasida tatap pargogoi, jala tu joloan ni ari on pe Tuhan sai Ho ma mandongani jala mampargogoi nasida laho mandalani angka ariari di tongatonga ni parngoluan ni rumah tangga nasida, asa mardalan hombar tu lomo ni roham. Mangido hami tu Ho ale Tuhan, tambai las ni roha di tongatonga ni parngoluan nasida. Jala margogo ma nasida Tuhan, nang pe ingkon mangadopi ragam ni angka parungkilon di tongatonga ni pardalanan ni rumah tangga nasida. Molo manang di dia pe nasida maringanan mamungka ragam ni angka ulaonna, sai Debata ma mangalehon parkarejoan na denggan, rejeki na denggan. Suang songon i pe Tuhan, lehononmu angka pinompar na denggan di nasida anak dohot boru tu joloan ni ari on, asa marhitehite i lam singkop las ni rohanami mamuji pasangaphon goarmi. Suang songon i pe Tuhan, nang di bagasan tingki on, baik keluarga Sinaga dohot keluarga Sinurat, na maulurhon anak dohot boru ni huriam di bagasan sadari on. Ale Tuhan, huboto hami do ganjang ni angka sidalanan dohot godang ni angka sipingkiran ni natoras di las ni roha ni anak dohot boru ni huriam di bagasan sadari on. Lehon ganjang ni umur tu natuatuanami, baik keluarga Sinaga, baik keluarga Sinurat. Jala molo boi pe ro Tuhan sian Samosir, i ma keluarga Sinurat hipas nasida di inganan on. Jala molo mamungka di ari na mangihut dohot di bagasan sadari on pe nasida mulak tu huta nasida, sai Debata ma na manjagai jala mangaramoti. Pos rohanami ale Tuhan, Ho mamasumasu ulaon sadari on. Tarlumobi naeng patupaonnami ma, i ma ulaon adat hombar tu habatahonnami. Sai jongjongi ma parpunguan i, asa sude hami marlas ni roha. Suang songon i nang angka sijolhotnami, angka naung nigokhon ni angka hasuhutonami, sai Debata ma na mamasumasu nasida, asa marneang ni langka nasida ro mandohoti ulaon sadari on, jala lehon cuaca na denggan, roha na denggan, las ni roha di hami ganup, asa boi mardalan ture ulaon i hombar tu lomo ni roham. Mauliate ma Tuhan, hupasahat hami ma parpunguannami di bagasan sadari on, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas, alai ndang tama halak Kristen marbagas songon sipelebegu. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma, ndang denggan sasada baoa i punjung, hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus ganup na paulakhon na niulina, ia soara ni na marmainan, na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i, hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sanga bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so hasuda. Dung i songon on do hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangolionna di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor porman toman mardongan halapohon dohot hamenahon ni tondi. Parange ni boruboru i, i ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasi ni roha on dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipaunioniongan ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsahion i, dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu, ai i do rahut-rahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna, jala saluhut na binahenmuna, marhite-hite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhite-hite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot tondimuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manutup ma ahu naeng jumolo di ho ale pangoli, Chandra Putra Sinaga. Olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Tionida Yustina boru Sinurat, na niriritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Jala na olo do ho manganju-anju dohot hagaleonna, tung sura hurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang si Tionida Yustina boru Sinurat, niririt ni si Chandra Putra Sinaga on bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Chandra Putra Sinaga on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolohon ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia do ahu mandok: Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Ya, Inang hanya bilang gereja hanya memberikan akte. Dan ini perlu untuk mengurus surat nikah catatan sipil nanti. Malam Minggu di Hormat Mardatua Tarlumobi di ahu hami mida Debata da, ingkon las ni roha do di bona sian hamu. I ma tangiang sian huria. Ya, selamat ma. Ya, silakan. Godang, o Tuhan, pasu-pasumi, hujalo di ngolungki. Jotjot ma gok ho do na nilehonmi. dohot haroroan ni saluhut sidadu na denggan dohot nasa ulibasa na mangutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehononMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani jala mamasumasu hamu sadari on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Shalom, horas ma hita saluhutna. Dua holong nunga sada, holongmi nang holongki. Dua roha nunga domu dipadomu Tuhan i. Hona ma donganku gabe, dongan metel, dongan susah. Unang be hita marsirang, saleleng ni tano on. Haholongi ma ahu, gabe ulaon on. Ate, i do ate, amang hasuhuton ate. Jadi las roha. Anggiat ma dilean Tuhan angka las ni ari, dilean Tuhan angka silas ni roha, tu angka dame di hita di angka ulaon na selanjutna. On pe. Laho boan nai ma ulaon on hamu sian hami pangula ni huria tu hamu hasuhuton. On pe parmusik nami. Jadi parjolo ma jo, parjolo damang tu amanta Situbu Sari. Jadi na mangihut muse asa silamlam uruk ma inna, silamlam ni Aek Toba. Jadi di ulaon on na pinenta ni hasuhuton on sian hami pangula ni huria dohot ruas ni huria, asa dakdanak pe ndang marungut-ungut, sude ma marlas ni roha. Jadi baen damang ma jo somba tu angka na liat na lolo. Parjolo damang ma. Jadi on pe nga singkop be dibaen hamu parmusik nami tu Tuhan Debata dohot tu na liat na lolo saluhutna. On pe Sianjur Mula-mula ma inna, Sianjur Mula Tompa. Jadi padokkon ma gondang mula-mula, sahat tusi ma gondang somba. Baen hamu ma parmusik nami. Jadi mauliate ma di na laho mangaliat hami, ima mangaliathon panggabean parhorasan, mangaliathon dame dohot las ni roha dohot angka ganjang ni umur tu hasuhuton on, angka sude angka nasida asa di bagasan las ni roha. On pe mangaliat ma hami. Baen damang ma jo gondang liat-liat i. Jadi on pe hasuhuton nga diulahon hami di hombar tu angka aturanna, dipasahat hami ma tu hamu. Marhite angka pasupasu dohot tangiang. Jadi mauliate ma di Tuhan. Jadi nuaeng pe amang di pangula ni huria nami, mangarade ma hamu asa ro hami songon na mangulupi manang manompa-nompa di ulaon ni adat on. Jadi on pe amang parmusik. Gabe, Bang, gabe raja nami, gabe. Tangkas do bege hamu nangkin on porhot ni hata ni huria i tu hami hasuhuton. Gabe, Bang, gabe. Jala ni amang parmusik, baen ma musik hombar tusi asa laho hami mangulupi nasida. Gabe, Bang, gabe. tio-tio na pinasahat nami tu hamu, ba bolon songon dia pe i, ba i dope na tupa, ndang alani holit, ba i dope na tupa raja nami, ba halashon hamu ma i, songon i ma sahat ni hata di hamu pangula ni huria, mauliate. Jadi mauliate. Jangkon hamu do di hami aek sitio-tio pasombuas nami. Jala dibaen hamu do tu hami marbunga-bunga tangan nami, marhite-hite na sian pamarenta i. Jadi las roha nami, alani dohonon nami ma tu hamu gabe-gabe na. Arirang Marhalto ma inna anggiat di robean. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamu hasuhuton na mangalean. Asa singkat ate, songon tu dia ma hita laho. Di hamu parmusik nami. Nah, hita on, aek tio dibaen ma tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, lak padom ma tu hasahatan. Hamu parmusik nami. Nunga rade hami dison marga Sinaga dohot boru nami mangkalashon di siala naung tamba rumah tangga nami. Ni Tuhan tutu. Sai dipasupasu Debata ma i di bagasan hahipason, di bagasan hadameon, dohot di bagasan parsaoran. Asa anggiat hombar hata ni amanta inanta pandita nangkin on, mardame dongan sahuta, mardame hombar balok, mardame nang di pardalanan, di dia pe nasida, boha mangalului angka tamparan na lomak. Jadi on pe amang parmusik nami. Tangkas ma jo bege hata ni na hudok on. Di saluhutna i, tong do hita mangido pasupasu sian Ompunta Debata. Sai baen ma musik i, musik pujipujian tu Ompunta Debata na manompa hita saluhutna. Baen. Mauliate ma di parmusik nami. Nga dibaen hamu pangidoan nami. Nuaeng pe amang parmusik nami. Gabe, Bang, gabe. Baen hamu ma somba tu Ompunta Debata, laos padomu ma somba tu Raja na Liat na Lolo, ai i do na manuturi angka ulaon. Baen. Mauliate ma parmusik nami, nga dibaen hamu pangidoan i. Baen ma gondang liat na uli asa mangaliat hami, alai alana mamereng tingki hita, baen ma. Gabe, Bang, gabe.